Pavle, samo reci nešto za gostoprinskog gospodina Hadžije, tvoje impresije. Nemam što da kažem, mislim, od dana kad smo se prvi put upoznali, ja sam mislio da sanjam, znači, posle onog prvog susreta, posle riječi, posle emocije koju mi je uputio, a ovo danas što mi se desilo, vjerujte da ne mogu da opišem, znači, Tvoja zasluga, a Božji je ovo je zasluga. Jer pazi, ti što ovo radi, to se ne može platiti, ne može zamisliti. Ti stvaraš nešto što ljudi krši. Ljudi, evo, 20 godina ubijaju to. A ti spavaš ljude, pa. A tebi treba dati nagradu. I ne ovu nagradu lokalnog karaktera. Internacionalno, tako. Svjetskog karaktera. Ti spavaš ljude, čoveče, Bože. Hvala puno. Moja biti. Univerzalna, ne, svesna. Evo, nema pjesma, nema. Duša pjeva, pa, duša pjeva. Znaš šta smo radili meni? Dole smo imali Đurđevića, pokoj. Živi. Ova, ali onoga Dema Jevrića. To je bio gospodin. Gospodin, jedan bio. Obećat nešto, ali da nam Bog da svima prvo zdravlja. To je najbitnije. U novembru da odvojite ta 3 dana sa društvom, da dođete, da nam ukažete tu čast, da vas mi dočekamo i ugostimo i da se podružimo dolje malo u Sinju. Pavle, da ti kažem, ja sam veliki Kotarički. Obećanje je dug. Ja kažem, ako Bog da, ako se ukaže prilika, nije rođendan njegov. Pa ja. Bravo sebe. Hvala puno. Evo prijatelji moji, u zdravlju i veselju. Puno vam hvala. Nema na čemu. Puno hvala. I hvala Bogu kad te imamo. Hvala vama Kada i državaš, okupljaš ove ljude, država prije je bila Sofka pa je to radilo. A sad jevi ga ovi mešetari. Ali opet se guramo. Morate- I svidio sinoć utakmicu. jes, bili smo na A stadionu. žao mi jevi ga, ali Bili onaj dobi dobar gol, jebo Jes, majku. na vole. Onaj na vole mu spade. A ovo je pjesma koju sam ja namijenio Niki. ali otišao to je veliki prijatelj. Kaže ovako pjesma. Sinoć sam Miloše, došli smo. Sinoć sam ti kod majke A je bolje pija nego Dalmatinci, ej. Sinoć sam ti kod majke Jedan aplauz, molim vas, da razbijemo malo. Energije malo. Ukočan 3 dana kad je letio. Važiš, čujemo se važiš. Bruno, čujemo svi se preko Kenije, pijemo kafu. Ja ću svima onaj dole, pošto sam vezan za ove. No, čuje se, čao. Miloše, sjeti mi. Ne polaže voda majko sa korita Ivanova, ne polaže voda majko sa korita Ivanova, nijek su mi stara moja, verna usa Jovanova. Idemo ruke, moram pođe! Dajča! Kreni se, dajđa! Bravo. Bravo. Zaplakala stara majka, ozdraviti neće Anka, uvenuće od ljubavi, uvenuće od ljubavi.
ja imam, nije su mi stala, ne gledam za drugama. Ruke dole! Toliko mi je drago da sam se ovako izbavio. Nijaze. Već mjesnik Pavle ovdje gosti. Samo pravo, I već mi se dobro došli. gdje si smislio? Kako došao? Ovo gdje skinemo? Moja prokleta! Za našeg baba jedan napao zvon! Nema više razloga mojim. Nema više da mi traže kako da premolim. Da mi idu prolaze i leta. Moja prokleta! Živo nema plebeka, i niko nema svoga zna. Srce mi noćas jer tvoje riječi ne čuje. Nema više